Pasian mizatte zong en leucin maw, a dangtak tawntungte hi. Billy Graham pen Pasian nasem lakah a minsia lo pawla kigen hi. Pawlkhat in bel gensia nuam teitei ciang a theology tua ci, a Pasian thu kaihzia tua ci cih ciang bek mah in a gensiat thei uh pen. Hang numei tawh khatvei zong minsia ngei lo e Billy Graham. Sum tawh zong minsia ngei lo. Mi stadium dima, mi dima thu gen pai ve. Amah bek tawh numei khat mawtaw sungah tuang ngei lo. A zi ahih kei leh. Tua zah kikem zo pa pen. Min interview bawlin, nang bang hanga Pasian nung zang ahi a, hih zah lawmlawm a cih ciang min pen sikan ka neih man hi, tua man hi ci dinga sak uh le man. Ken zong lamdang sa, vantung ka tun ciang Topa kiang dong ning ci. Kiniamkhiat dan. Ei pawl hileh, ang gen ning e. I sangkahna zong kibang lo in ma khawng ci. A Korea boih, Kawlgam boih, Philippines boih, India boih, US boih, Aussie boih, kisai lo. Topa zingsang sima dangtaka a samte Topan zang e. Na dangtak tawntung lecin. Billy Graham in bang gen hiam cihleh, kei maw thanem lo mahmah. Thanem lo mahmah. Gina lo lo mahmah. Setkan khat nangawn Pasian nung taisan ngeingei le tuk ding ka hih man, gina lo lua ka hih ciang Topa setkan khat zong taisan ken cia samden ka hih man. Topa nong kem hi ci viau.